Асҭамыр Герзмаа дынхаҩуп, адгьыл ацәажәашьа дақәшәоит, иаарыхрагьы ицааиуеит. Аха зны-зынла аԥсабара аниԥырхагахо ҟалалоит. Убас аӡынра агәҭаны Дәрыԥшь ақыҭан илеиз асыӷәӷәа иахҟьаны, инапала иргылахьаз ауҭраҭых ааӡарҭа еиланажьит. Дызҿыз аус ԥхасҭахеит, апомидори анашеи инапы рылакын. Иҟоумҵо акымзарак ыҟам, илоуҵаз иуԥымло акымзарак ыҟам, адгьыл иаанашьҭуа рызегь амло аԥсара џьабаа убар, џьабаа умбар акыр ҟалома? Илоуҵаз иаумрахәыз зегьы иқәшәахоит, зегьы бзиахоит. Анаша ҳрыхәон еиҳарак, анаша, апомидор ҳрыхәон, ибзиангьы ҟалон, уацәшәо иҟаӡам. Тоннак ибжьык аҿынӡа иҿаҳхт, иагьа хәыҷык ихьшәашәа иҟаҳҵан, аха тоннак ибжьык аҿынӡа иҿыцт анаша абра. Аҭирагьы иҵахар ыҟамызт. Зегьы рыла иманшәалан. Иахьазы ицәымаашьо ақыҭаҿы аҩԥсы дызхьымӡо акымзарак аам, адгьыл уқәаарыхра уныҟәнагон. Асҭамыр Герзмаа игәараҭаҿы хәыҷи-дуи 11-ҩык нхоит рхатәы џьабаала. Иаадрыхуаз ауҭраҭых рҭилон аџьармыкьаҿы. Уахь ианнаргоз ахәаҩцәа иџьаршьон Дәрыԥшь иаадрыхыз акоуп анырҳәоз, убриаҟара иргәаԥхон анхацәа. Дәрыԥшь аколхоз миллионер ҳәа иԥхьаӡан, ачаи акәын еиҳарак иаадрыхуаз, нас ҳабацәа иаҳзахан, ибзианы исгәалашәоит, амеханизациа уманапылома, ачаи хәахра. Аха адгьыл анхыҩцәа маҷын ианакәзаалак, 15, 15 сотка рыман, ачқәреи ацәаҳәеи ишаны ирыман. Иахьа адгьыл ду кажьуп, узықәаарыхуазар уқәаарыхуан, хы уанҵа аӡәгьы мап имҳәеит. Асҭамыр игәы каижьӡом, аԥсабара иусқәа хнарбгалазаргьы, дызҿу аус ҩаԥхьа еиҭа ирҿыцуеит. Ацхыраара иоур, иаҳагьы ҩнапыкла иусқәа аҩадахь ихалоит. Аҵыхәтәан исҳәар исҭаху абри аҳәынҭқар излацәажәо сынтәа ақыҭа ҳадгылоит, ақыҭа иқәынхо ауааԥсыра ҳрыцхраауеит, излаҳалшо ала ҳәа ирҳәо даара сгәы иахәоит сара сзы. Егьысгьы уахәаԥшуазар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡоз ахә иахәаны инхо зегьы ирзаҳан иманшәалоуп, ибзиоуп, ҳшәыцхраауеит рҳәеит, изакәызаалакгьы излаҳалшо ала ақыҭа анхаҩы казызкуа, ак зыргыло, ак зырҽеиуа, ак еиҭаҳан изааӡо. Урысҵас иуҳәозар, ақыҭоуп тылс иҳамоу. Аҳәынҭқар ацхыраара иҟасҵо, ииҳәо рызегь уи гәахәарала ҳазегьы иаҳбоит, ҳахы ақыҭаҿы иаҳаз зегьы еибаҳҳәо анхаҩцәа иҳаҳауа даара ҳгәы иахәоит. Иҭабуп ҳҳәоит, иахацҳауа рызегьы, џьаракыр иазҳацхраауа зегьы бзиоуп. Иахьа аӷьараҳәа ақыҭа иаланхо ауаҩы адгьыл аҿы иқәааирыхша рацәоуп, аџьабаа убаргьы алҵшәа уаргәырӷьоит. Убас иԥхьаӡоит Асҭамыр иашьа иԥа Алмас Герзмаа. Иара ақыҭараҿы дынхоит, аха аамҭа шааиулак ақыҭарахь деихоит. Мчыбжьык ахь знык дмаакәа игәы иауам. Сара Аҟәа аус шызуагьы, лассы-лассы ақыҭарахь саауеит, аԥсшьара мшқәа ансымоу, ашәыр ааӡара, аилыхрагьы бзиа избоит, уи адагьы ауҭраҭыхгьы ааӡара сыхәыҷраахижьҭеи санду ислырбан, ақыҭараҿы абас акы санаҿу, абаҳча санҭоу, иаҳа сыԥсы сшьоит. Анхаҩы дақәгәыӷуеит иаарласны иҭаацәа зланыҟәигоз аус ҩаԥхьа аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы иубарҭахап ҳәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.